Keunapa watée keunong pribadi, teupeh kanot bu, ibeudôh duek iseueb lôn? Ipat di Banda Aceh ipeugét konser ubé raya teupeh ngon agama. Soe na beudôh? Soe na beudôh, ho ka bansa lôn, ho ka tokoh-tokoh Aceh? Apakah kalian tidak nampak bahwa itu adalah kemungkaran? Mandum seungab karena teupeh ngon agama, tapi teupeh kanot bu ka beudôh duek ka teunak lôn. Hana meudaleh, taeu lom ukeue nyoe kon hana, na lom, na lom di Aceh. Seunang. Na nyang kheun bak komentar, nyan hana beuet teungku nyan. Idroeneuh nyang na beuet pih hana ulée. Adam deh kamu muphom cara komentar beuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu tokoh. Ha? Bagaimana bisa mentakwilkan kejadian atau perkataan seseorang tanpa klarifikasi? Nyoe kecewa lôn tuan tang nyoe. Kecewa. Contoh, taba dalam kantô geutanyoe nyang mulia.